Tak. Także patronka święta Barbara u nas jest bardziej postrzegana na przykład jako patronka konania, czyli dobrej śmierci. W pieśniach, które zawarte są w śpiewniku peleklińskim, też mamy opisy rozmaitych katuszy, jakich doznawała tu za przyczyną ojca Dioskorosa i tyrana Marcjana. Ale świętą Barbarę czcili także wszyscy ci, którzy są narażeni na nagłą śmierć, w związku z czym nie dziwi, że była też patronką nie tylko górników, ale także rybaków, do których zwracają się w takich trudnych chwilach. Nie wiem, czy dobrze lokalizuję tę kapliczkę chyba w Łodzi. To jest mniej między chyba Kuźnicą a Jastarnią, prawda? W takiej żółtej Łodzi jest postać świętej Barbary. Jeżeli by to Państwo kiedyś udawali się na półwysep, po lewej stronie warto zwrócić uwagę. Bardzo charakterystyczna taka kaplica. Barbara jest patronką górników, dlatego że jak uciekała, to schowała się w rozstąpionej skale. My wędrujemy sobie pośród tych historii, ale wędrujemy też w czasie i przestrzeni, dlatego że byliśmy już w Rzymie w III wieku, w XIV wieku w Czechach, byliśmy w Turcji i teraz kręcimy się trochę wokół właśnie tych regionów. Barbara była z Heliopolis w Libanie, a uczyła się w dzisiejszej Turcji, w dzisiejszym Izmucie, czyli w Nikomedii, na przełomie III i IV wieku i znana jest jedynie ze średniowiecznej legendy, w której ojciec zmusił ją do wyparcia się wiary i na nią doniósł. Ona właśnie uciekała, schowała się w skale, została uwięziona w wieży, ścięta mieczem i jest patronką właśnie rybaków, górników, marynarzy, kamieniarzy. A my, z racji tego, że jesteśmy w III-IV wieku w Turcji, postanowiliśmy dodać trochę nie takich typowych kaszubskich instrumentów do naszego repertuaru. I tutaj pojawia się między innymi kanon, czyli instrument, na którym Hubert gra. To jest taka cytra, można by powiedzieć, tylko że turecka. Trochę też podobna do cymbałów, ale myślę, że Hubert, jakbyś mógł powiedzieć dosłownie jedno zdanie na temat tego instrumentu, który się tu pojawi, to poprosimy. Możesz też pokazać tak w pionie. Już pokazano. Ale już pokazano. Proszę Państwa, kanon, cytra, jeden z najstarszych instrumentów